Bar thla a thla hnina, Khuangchawi thla, October kan thleng ta der mai. Vawiin ni 1, October ni 1, 2025, Nilaini a ni a. Sunday ni aṭanga chhiara ni lina ni niin, naktukah ni nga ni, tichuan Zirtawpni, Inrinni, Sabbath ni kan thleng leh dawn a ni tih kha han sawi ta ila. Tukin zing dar 5 leh minute 11-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 6-ah ni a tla leh dawn a ni. Chak takin um rawh tih kan zir dawn a. Joshua bung 1 chang 7 aṭanga chang 9 kan chhiar chuan, engatinge Joshua hi Lalpan vawi hnih ngawt chak tak leh huai takin um a ṭul thu a hril a ti a. Pathian dan zawm turin chak tak leh huai takin um rawh a ti a. Tin, dan bu i ka a chhuahsan loh nan chak tak leh huai takin um rawh a ti bawk a ni. Dan hi a pawimawh a ni. Ngatinge maw sawi bo kan tum ṭal mai hi aw. Pathian chuan a mi Israel fate hruai chhuak tura Mosia a tirh khan, ani pawn dan a ngai pawimawh em em a. Mosia an boral a, Joshua a lo lang a. Lalpan dan bawk kha ngai pawimawh leh a ni. Chak tak leh huai takin um rawh, ka dan zawm rawh a ti a nih chu. Chuvangin Pathian dan, keimah lo chu Pathian dang nei suh, milem be suh. Lalpa i Pathian hming a naranin sawi suh. A ni sarih ni chawlhni serh rawh. I nu leh i pa chawimawi rawh. Tual that suh, uire suh, ru suh, hek suh, awt suh tih hi, he dan hi a la bang lo vawiin thleng pawh hian tih hi kan khawvelah hian a lang chiang em em a ni. Chuvang chuan dan a bang tawh lo ti dum dum tute hian dawt an sawi dum dum tihna a ni. Joshua hnena Pathianin mawhphurhna a pek hi a lianin hlen chhuah pawh harsa hle dawn nghe nghe a. Kanaan ram khawpui hungna kulh te lah chu tihchim emaw, lawn liam emaw rual a ni si lo va. Tin, a mi chengte pawh ṭha taka indo dan lo zir chhuak tawh te an ni hlawm bawk si. Chutih laiin Israel te erawh chu khaw hmun nghet pawh nei lo, pem kual mai mai. Kanaan ram khawpui hungna kulh chhah tak tak la tura indona ralthuam mawl ber ber pawh nei zo lo an ni thung a. Hetih lai hian ram chak leh thil thei ber chu Aigupta ram a ni a. Mahse, anni meuh pawhin Kanaan khawpuite chu an lo la thei ngai bik lo a ni, a ti a ni. Vawiin thleng pawh hian Kanaan ram khu an la hum him ni awm asin mawle. Juda ho chawr no ringtute phei chuanin Israel te khu lo chawr chhuak turin Pathian tunah hian hnam thlan angin la ngai ang ten an sawi ṭhin a. Mahse, kan inang reng tawh. Pathian hnam thlan a ni tawh lo. Messia, Isua an ring tawh lo va. Mahni khan Juda inti, Sabbath nia inkhawm tur hi ka phur a, zan lama inkhawm tur. Zonuam aṭang hian Chhangurkawn thleng ka phur a. Chhangurkawn hi inkhawm ṭhin a. Chutah chuan Isua in duh ta lo si a le, Kristian tawh si kha in han phatsan ta, Juda ka ni te in ti chho vel ta a. Engtin nge maw ni zel le kan tih chuan, Isua kha chu Juda tlangval pakhat a ni ve ngawt mai. An khenbeh kha Messia ni lo te tia engtin tin maw khan a sawi kual ve a. A ni dawn tak maw, chuti khawp chuan maw kan lo bo theih tak le, Mizo Kristian te hi an ti a. Juda rama, Israel te rama an zu pem a, anni khu ral do reng reng an nih vangin sipai tur khu an duh em em mai a. Hei, an lem kan hmu ṭhin a ti ru. An nula feng ching ve tak tak pawhin silai puak rang ten a ka ti kha a khu a ralmuang lo em em a ni. Kan Mizo chhukthla te pawh, furniture workshop a thawk te pawh, in sa lai te pawhin silai an ak reng mai ni khu. A van ralmuang lo tehlul em. Tunah phei chuan chhehvel an do rawn leh nghal a. An buai ngawt ang ti rawh kan hria a ni. Middle East buaina chu kan hria. Video-a, YouTube-a duh chen chen en tur awm ti la a dik mai awm asin mawle. Joshua hova Kanan rama lut tur kha huphur awm tak a ni. An kulh, an khawpui kulh te chu tih chim emaw, lawn hliam emaw rual a ni lo. Chhah pui pui, sang pui pui a ni ngei ang. Chutih laiin a mi cheng te kha indo thiam, indo mi, mi huaisen ṭhal te pawh an ni awm e. Chumi lai chuan Israel lam khan thlir ve thung ila, khaw hmun nghet pawh nei lo, puan in kaih a awm mai mai an ni a, pem kual vel mai mai an ni a, hmanraw ṭha pawh an nei lo va, tiin a rawn ziak a. Kanan ram khawpui hungna kulh chhah ṭha tak la tura indona ralthuam mawl ber ber pawh nei zo lo te an ni ve thung. Engtin nge tih kha, Saula hun lai pawh khan, Saul leh Jonathan chauh khan ngunhnam an nei an lo mi kha. Rambuai lai khan, Aizawl beih tur an ti a, ti chanchin ka chhiar a, Seling, Saitual aṭang khian awm e. Chhuk thla a, a ti a ziak a, a ngaihnawm khawp mai a. Ralthuam reng reng a ni, chem tum hi kan hum ve ngawt mai a ti a ni. Assam Rifle ho silai puak rang nena, Sten gun te nen, eng emaw LMG te nen lo inchhawp kha, chem tum nena hneh han tum te chu a har awm ti ru. Tiang deuh khan Israel fate pawh Kanan mi indo thiam leh hmanraw nei ṭha ho kha, chem tum em pawh nei lo te pawh an ni ang chu mawle, lunghriam te pawh an keng a ni mahna. Tikhan a indo dawn a ni a, huphur awm tak a ni. Heti lai hian ram chak leh thil ti thei ber chu Aigupta ram a ni a. Mahse, Aigupta pawh khan Kanan ram kha a la thei lo, Kanan kulh kha a la thei lo a ni, a ti. Chak tak leh huai taka awm hi indona hmun atan leh ralrelna kawngah chauh pawh a pawimawh a ni bik lo va. Rinawm taka dan thu Torah an zawm theih nan leh dan thu ten an phut Jehova nena thu an thlun sawifiahtu ni bawk te chu an tih ngei theihna atan a tul em em a ni, a ti. Jehova dan te kha, anmah Pathian nena thuthlunna nih tur kha a thu an zawm kha a tul em em a ni, a ti. Efesi bung 6 chang 10 aṭanga 18-ah chuan, rinna vanga ngaih pawimawhna, rinna ngaih pawimawhna vangin thutak, thutiam ruoluahtu tur kan ni a, chhel taka tuarna vangin thiltihtheihna kan hmu a ni, a ti a. Abrahaman thutiam a nghah peihna vangin malsawmna a hmu tih te kan hmu a. Abrahama khan thutiam kha a nghak a ni. Amah kum 100 mi dawn a ni tawh a, a nupui lah kum 90 pel tawh a. Fa la nei lo. Pathianin i thlahte chuan leilung an dap dawn a, tuifinriat ṭiau vaivut zat, van arsi zat an ni ang, an tih te kha a nghak ngar ngar mai a. A nupa in rem an ruat a, Sarai bawihnu Hagari te an pawl a, an fate an hring vel thu. Che Pathianin a ni lo, i nupui ngeiin a hring ang ti si a. A thi hul dai tawh bawk si a. Chu chu tunlai thuhriltu lar tak Tluangtea phei chuan Abrahama fate kha mihring chi a ni lo, Pathianin a hrintir a ni, te rawn ti a. Amaherawhchu Abrahama nupui dang a nei a, Keturi. Chumi lakah chuan fa engemaw zat nei leh bawk si a. Sari thih hnu khan, mihring fa chu ni awm tak an ni thung. Awle, tunah hian pawimawh deuh mai chu Pathian kan rinna leh kan nghah peihna vangin malsawmna hi kan dawng thei a ni tih a ni. Kan rinna leh kan nghah peihna vangin. Kristiante hian kan chunga Kristan mawhphurhna a nghah hlen chhuah kan tumna kawngah Josuan chona hmachhawn ang te kha kan hmachhawn ve mek a. Awmzia chu thil sual tih chakna kan nei tlatna lakah te, he khawvel lalte thil tihtheihna leh thuneihna te lakah leh sual sipaite lakah hian indona kan puang tur tihna a ni, a ti. Josuan Kanaan mite do turin chakna a nei a, Pathian dan zawm chungin amah ring chungin a nghak a, Lalpan a lo ṭanpui ang khan keini pawh hian thil tihsual chakna nei tlat mah ila, khang kha min hnehsak thei tih te hriain, khawvel lalte thil tihtheihna te leh thuneihna te lakah leh sual sipaite lakah hian indo kan puang tur a ni. Sual hi kan do ngam tur a ni tih kha kan hriat a ngai a. Joshua ang khan keini pawh hi Krista awmpuina chantir tiam kan ni a. Ani chuan, "Khawvel tawp thleng pawhin i hnenah ka awm zel ang," tiin min tiam a ni kha. Joshua kha Lalpa awmpuina chan avangin hlauhna zawng zawng a kiang ta vek a. Khatiang chiah khan Krista awmpuina chu kan rinhlelhna leh kan hlauhna tibo vek turin a thawk zo em em a ni tih kan hre tur a ni, a ti. Josuan Lalpa rinna avangin hlauhna a bo vek. Ṭum khat chu ka nau a bawi. Hei tunah hian Dinthar tlangah a awm a. Chu chuan a sawi a. Vawi khat chu kan huanah ka feh a, a ti. Sawmi Lunglei thlang Hauruang khua kan nia. Chuta tang chuan Pachang lui kan ti, Leilawn sang te kan ti, chumi bul kawr kam, hmun reh deuh mai ah khan a zuk feh a, thlai te a la a. Tiang deuh hi ka hria a ti ni, engemaw deuh hup hup hi. Mi ṭhenkhat in kha lai vel khan ramhuai a awm tih te, lungpui tih deuh, ke kuk leh khatiang thim deuh mai bup te kha a tam a. Ramhuai te pawh awmin an sawi ṭhin a ni. Kha lai kawngpuiah te pawh khan zanah ramhuai te pawh hmu ṭhin ang ten kha lai velah khan an sawi ṭhin a. Chhunah ka zuk kal a, chhum te pawh zing deuh a ti ni awm e. Tikhan thil ri deuh se su kha ka hria, engemaw ramhuai phun ni mai awm tak te pawh kha a nia nge. Ka hlau ta a ti. Ei khai, ka hmul thi ding ta. E he he, ka huanah ka feh ngam lo ang maw? Ka hmu pawh ni hlei lo. Tia Pathian hnenah ka ṭawngṭai, Lalpa, ka huanah ka kal a nia, ka thlai te ka la a. Ka hlauhna min tihbosak rawh, an ti a. An dil ta a. Tah chuan chawp leh chilhin ka hlauhna kha a reh vek a ni ti a ni. Joshua pawh khan Pathian hmangaihna avangin Pathian thu an ring a, aman min thlamuan thei a ni tih an hriat hnuah chuan, ama innghah hnuah kha chuan a hlauhna zawng zawng kha a reh vek a ti a nih chu. A ropui hle mai. Kan tana chona ni ta chu Pathian leh kan hnena thu a lo tiam tawh te ring ngam thei tura amah hriat chian hi a ni. Pathian ring ngam tur chuan amah kan hriat chian a ngai a ni. Rin ngam a ni tih hi kan chiang tur a ni. Naupan lai chuan ti ve ngawt ila, upa ṭawng haw ila. Pa te hi kan thlamuanpui em em mai a. Ram kalna te, pa kan tia lo ei dut chuan kan thlamuang em em mai, ramhnuaiah te. Ṭum khat chu ka pa nen Selebawh mual kan tia, a ni lo, Mautereng kan ti sawta, Runtung ramah, Hauruang aṭangin hla fe hi nia, tah chuan lo kan nei a. Pu Chan te nen hian ka inri a, Pu Chan te chu Pu Lawmte te, Pu Zote te pa hi nia. Ka inri a. Chutah chuan, buh seng lai hian ka pa nen, tui ui lui kan ti, kan vau lui kha. Len kan deng alawm a ni. Tikhanin, pa len an deng a, pakhat emaw pahnih emaw man zel mai a. Mahse, sava mak deuh deuh, lian pui pui, thla pawh nei lo, hmul kawlh lel lul te erawh thlawk duai duai reng mai a. Kan umna kha, chawhnu lam thim deuh tawh nen lui dung kha a ṭiawm riau mai hian ka hria. Tah chuan, chhungte kha ka pa khan man tawh tho a, ka pa haw tawh hmiang ka ti a. Ni maw le, ti ve mai a. Kan haw chho ta. Tah chuan, a hma ka kal a, kan leh hawi chuan ka pa ka hmu ta reng reng lo. Tia, khai aw ka tia. Ka pa kan tia, ei mai lo va. Ai ring deuh zawkin naupan lai ni aw. Kan au leh a. Nakinah chuan kawngah khan ka hmu ta hnung lamah chuan. Ngati nge khawi awm a ka ti a, tei tawra ka chhar a kan peng lawk alawm le ti a ni. Mi hrilh ve awm tak kha a ni. Mahse ka pa kan hmuh leh kha chuan ka thla a muang em em a ni. Ṭum khat leh chu lui phir kan ti a. Chumi ah chuan chul ramah kan va kal a. Hei, Chakma ho chul ram an kal tawh lohna, an pem san tawhna. A hian bawkbawn te leh khang kha awm teuh mai a. Kan va la a, kan lo va. Tikhan bawkbawn lo te te te. Tih lai chuanin ri thep thep hi kan hre ṭhin a. Nge ni le aw kan ti a. Nakin chuan lui te kan kan a, lungah hian sakei hnu hi awm a. Sakei tui a rapa lung an chuang leh kha, a la luang zaih zaih kan hmu a ni. Mahse, ka pa bulah ka awm a, ka hlau reng reng lo mai a. A hnua kan haw hnu ka pan a sawi chu. Nang khan hlauhna chang i hre si lo va. Ka veng reng che alawm. Ka hawi mai ka chempui kha ka lek a. A rawn bawk vai chuan ka sat ngei ngei dawn ni ka ti a, ti a ni. Engvang maw? Ka pa khan min veng him tlat alawm. Ka hlau reng reng lo ni. Ka pa bulah chuan hlauhna ka nei lo. Khatiang chiah khan sual sipai nen ka indona ah hian Setana leh a hote hi Pathian lam ṭang zawk kan nih vangin kan hlau tur a ni lo. Min uap, Pathian khan min uap tlat a, ka pa in min veng tlat a, hlauhna chang reng reng ka hre lo ang khan. Pathianin min veng tlat tih hi kan zir chhuah a pawimawh em em a ni. Ka pa mihring mah ka thlamuanpui chuan van Pathian engkim ti thei chuan suala min hnehsak thei dawn a ni tih kha hre chiang ila kan thlamuanpui hle dawn a ni. Chuvang tak chuan alawm, amah nena mimal taka inzawmna neih hi thil dang zawng zawng aia kan mamawh hmasa ber a nih reng ni. Amah nena inzawmna ṭha tak mai kan neih hi kan thil mamawh hmasa ber a ni, a ti a ni. Pathian nen ka inzawm tawh em? Chak takin awm rawh tih kan zirlai thupui a ni a. Chak taka awm tur chuan kan rinna siamtu lam kan hawi a ngai a ni. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.